Awalnya saya memang komplikasi dari gula sehingga di tahun 2022 saya sakit parah sampai lumpuh dan sempat dirujuk ke Rumah Sakit Makassar, Rumah Sakit Pelamonia di bulan April pada saat itu, sehingga kurang lebih hampir 1 bulan di sana, pulang untuk berobat dengan cara herbal. Nah, setelah pulang, alhamdulillah beliau yang namanya Pak Aladin itu memperkenalkan saya, tapi saya tidak merespon. Ketika saya berulang kali membacanya, saya mencoba untuk memahami, ternyata dia bukan obat. Saya mencoba karena berbagai macam obat yang saya konsumsi, baik herbal, akar-akaran, itu ternyata kurang tidak ada perubahan. Setelah saya mengkonsumsi yang namanya Redox, baru mulai saya rasakan 1 minggu, mulai saya rasa nyaman, dan sampai habis sekitar 1 bulan saya konsumsi agak baik sehingga saya teruskan dan sudah berangsur-angsur bisa bangun sendiri, sudah tidak bisa sudah bisa berjalan sendiri perlahan-lahan, walaupun masih tertati-tati dan dibantu oleh keluarga di Bopong, sehingga berjalannya waktu 1 bulan lebih konsumsi Redox mulai bisa saya jalan sendiri. Kemudian saya teruskan sampai habis ya. Kemudian saya pesan lagi, penyakit saya mulai berkurang karena yang saya rasakan itu termasuk Gulanya berapa, Pak? Sekarang. Gulanya kan tidak terdeteksi. Kemudian saya juga muntah darah segar, perlahan-lahan. Maksudnya muntah darah itu sebelum minum Redox ya? Masih muntah darah itu setelah saya minum Redox, masih muntah. Hanya berjalan waktu, konsumsi terus, kemudian saya kombinasi dengan Renu, saya oles. Oles ini setiap nadi dan di di depan dada, paru-paru, saya oleskan ya. Alhamdulillah setelah berjalan sekitar 2 bulan, tinggal sedikit ya, walaupun masih ada, tapi saya teruskan. Alhamdulillah sampai saat ini sudah putih. Saya batuk pun saya sengaja keraskan supaya ternyata alhamdulillah sudah putih, tidak mengeluarkan lagi darah ya. Ya, itu saja yang saya rasakan. Kemudian saya rasakan juga power semakin bertambah, bahkan sudah bisa jalan sampai beberapa kilometer jalan kaki ya, alhamdulillah. Kemudian ada juga saya punya namanya gula kan sering dia muncul dengan sendirinya tanpa penyebab. Tanpa penyebab dia muncul, dia kulit saya ini keluar kayak seperti minyak. Nah, setelah ini ndak bisa sembuh dengan berbagai krim. Pak treatment dengan sudah mengering. Udah mengering, Pak. Sudah mengering. Bahkan Ya. Kembali mulai kan tadinya hitam, ini sudah mulai mengering. Dan di mana Pak? Yang kena di tangan atau di mana Pak? Di kaki Pak, di kaki. Oh, di kaki ya. Iya. Alhamdulillah. Ya, oke. Artinya kembali juga naik badan, yang saya rasakan nafsu makan bertambah. Dulu kan sampai 45 kilo. Mulai kembali seperti semula. Dulu kan hampir 80 kilo Pak. Sekarang
udah kembali. Tadinya setelah pulang dari Makassar itu saya timbang badan saya itu 43 kilogram. Sekarang alhamdulillah sudah 60, menjelang 60 lebih. Udah mulai naik. Nah, itu Pak. Oke, Ya. makasih banyak Pak Abdul, luar biasa ternyata testimoninya. Saya juga